Omo, you remember that commotable expression wey I show una yesterday? That CTE. E get elder brother wey sabi trace things back to origin. Dem dey call am recursive CTE. Very simple. Just remember recursive. So ma just give you summary before I enter deeply. Recursive CTE just means table wey dey call himself over and over again. Na like when your mama say, "Ask your uncle," you come reach your uncle, your uncle come still say, "Ask your grandpa." Everybody dey refer back till origin, till una reach the, maybe till una reach Adam place. You go need recursive CTE when you dey deal with data wey be like family tree, folder inside folder, or boss manager CTO arrangement like that, that kind matter. Normal SQL no sabi climb levels like that, but recursive CTE fit run am like spiritual elevator. Recursive CTE na two-in-one special. E get the base case and e get the recursive part. So look screen for this code so. You dey see am, abi? The query dey call itself inside the CTE. Like, you know, when you dey inside cave wey you dey talk, the way go dey echo, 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 like that. So how e dey work? First, e go find the top oga, in this case, manager ID equal to null. Then e go waka find who dey report to am. You grab. Then e go come still look who dey report to that other one again, and so on and so on. E no go stop until nothing dey remain. So e dey build am level by level from top to bottom. Like say you dey trace who thief meat for pot. If na for my house, you no see the person. Imagine say you dey build folder explorer like Windows File Explorer. Recursive CTE go help you trace every subfolder from main folder go reach bottom drawer. So anytime wey you see data wey get levels, wey dey in levels, like boss, manager, staff, parents, like that, like that, carry recursive CTE, make e be your guy. Anyway, if you understand the matter, type recursive CTE for comment section. Bye.